bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Vandredi le 14 Novanm 2025. Ki nou annan dan nouvel tanto? Dan bilten tanto, Prezidan Herminie i fer son premye diskour dan Lasanble Nasyonal e parmi bann lanons i reentrodiksyon long service allowance, 13yenm mwan saler an plen e logmantasyon dan gratwite travayer sekter piblik. Minis pour Finans i konfirmen ki misyon IMF in ganny anvoye pour boner lannen prosenn, sa i apre ki Sesel ava'n fini aprouv bidze. Lasanble Nasyonal in aprouv nominasyon Minis Wallace Cosgrow konman minis prensipal. Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, i fer en vizit familyarizasyon kot son bann departman. Bann profesyonnel medikal i rankontre dan en konferans pour diskit lentelizans artifisyel dan sistenm lasante. En group etidyan sorti segonder English River in partisip dan en lamars sansibilizasyon lo dyabet. Pour vwar bann detay sa bilten aprezan, enn bann lanons ki Prezidan Dokter Patrick Herminie in fer dan son diskour dan Lasanble Nasyonal ozordi apremidi, i reetablisman long service allowance dan servis piblik ki'n arete depi 2021. Prezidan in dekrir travayer dan servis piblik i enn bann pli gran lafors travayer dan pei e ki par reentrodwir sa long service allowance i a montre zot ki gouvernman i rekonnet zot sakrifis, devouman e zot kontribisyon pour fer en diferans dan lavi pep Seselwa. Sa long service allowance dan servis e lantrepriz piblik pou ganny reentrodwir apartir le 1 Desanm sa lannen. Sa mezir i montre ki mon gouvernman i krwar dan zot e pe ankouraz zot pour reste dan servis piblik. Mon lans en lapel sepandan avek tou travayer pour kontinyen travay dir pour donn en pli bon servis nou pep. An prensip, letan ou annan plis leksperyans, ou sipoze pe demontre plis matirite e konesans dan lafason ki ou delivre, e mon pe kont lo zot pour prouv sa avek lepep Seselwa. Mon pran sa loportinite pour sipliy ek tou travayer piblik pour aksepte swa sa pep pour met an plas en nouvo gouvernman e ki zot lwayote alors i dwatet anver sa gouvernman. Mon le fer tou dimoun kler e tou dimoun rapel ki mon ladministrasyon pa pou toler okenn lesefer, pares, mank respe, mank disiplin ek sabotaz. E pour kontinyen, Dokter Patrick Herminie in anonse ki apartir Zanvye 2026 ki tou travayer dan servis piblik pou resevwar en 13yenm mwan saler plen, san okenn kondisyon performans e san taks. Sa 13yenm mwan saler pou osi aplik pour bann travayer dan bann lantrepriz piblik. Nou parti i mentenir ki 13yenm mwan saler i en drwa travayer, akoz pandan tro bokou letan, travayer in travay de, trwa zour ekstra, eksepte an Fevriye, pour nanryen. Pour nou konman en parti avangard e progresis, sa i pirman leksplwatasyon travayer. Ler ou azout tou sa bann zour ansanm, i fer egzakteman en 13yenm mwan. Pour ki sa pa vin en fardo lo ledo bann pti biznes, mon gouvernman pou met dekote 5 milyon roupi pour soutenir zot. Nou anvi ki sak travayer i santi li apresye, san lafreyer, san konfizyon. Nou pe osi fer li kler, en sistenm performans dan servis piblik pou kontinyen. I en zouti enportan pour mezir travay endividyel, asire ki lobzektif lorganizasyon i ganny realize, pour donn bonous si posib, e pour servi pour promosyon e devlopman karyer, me non pa konman en baz pour pey 13yenm mwan saler. Ki 13yenm mwan saler i en bonous ki bezwen ganny appraised, i en konsep neoliberal kapitalis ki mon gouvernman i rezete. Mon gouvernman pou kontinyen respekte son lobligasyon pour pey 13yenm mwan saler travayer IOT, parey ti ganny pratike dan lepase avan 2020. Lamannman neseser dan lalwa e dan lalwa lanplwa ki pou fer sa posib pou ganny propoze devan Lasanble Nasyonal tre byento. Bann travayer ki lo kontra, me ki'n aret ganny gratwite pou osi sa lannen ganny 13yenm mwan saler. e apre sa, i ava arete ler gratwite i ganny retabli. Prezidan Herminie in osi anons revizyon dan gratwite ki travayer i resevwar apre tou le 5 an servis. In dir ki sa gratwite pa'n ganny revize pour plizyer lannen. Apartir Zanvye 2026, peyman gratwite pou konm swivan. Bann travayer ki'n fer 5 an servis pou vwar zot gratwite sorti 10 000 roupi pou ariv 20 000 roupi. Bann ki'n fer 10 an servis pou ogmante sorti 10 000 roupi pou ariv 25 000 roupi. Bann ki'n fer 15 an servis pou ogmante sorti 10 000 roupi pou ariv 30 000 roupi. Bann ki'n fer 20 an servis pou ogmante sorti 15 000 roupi pou ariv 35 000 roupi. Bann ki'n fer 25 an servis pou ogmante sorti 20 000 roupi pou ariv 40 000 roupi. Bann ki'n fer 30 an servis pou ogmante sorti 25 000 roupi pou ariv 45 000 roupi. Bann ki'n fer 35 an servis pou ogmante sorti 25 000 roupi pou ariv 50 000 roupi. E bann ki'n fer 45 an servis pou ogmante sorti 30 000 roupi pou ariv 60 000 roupi. Bann travayer ki zot peyman gratwite i lo bann skim spesyal, tel ki bann ansenyan, ners, bann travayer ki lo kontra sekter piblik, en legzersis i deza an mars, e bann revizyon neseser pou ganny anonse pandan prezantasyon Bidze 2026. E apartir le 1 Zanvye 2026, laz retret pou sorti 65 an pou vin 63 an. Dokter Patrick Herminie i fer resorti ki sepandan, laz pansyon li i pou reste 65 an, anmezir ki gouvernman i analiz bann opsyon neseser pou kapab fer li osi desann. Anliny avek Manifesto United Seychelles, apartir le 1 Zanvye 2026, laz retret pou desann sorti 65 an pou ariv 63 an. Sa i pou fer ki laz ki nou sitwayen kalifye pou ganny benefis retret anba Fon Sekirite Sosyal pou osi desann pou ariv 63 an. Nou ava rapel ki nou'n fer langazman pou fer benefis retret anba Fon Sekirite Sosyal ariv 10 000 roupi par mwan pli tar 2029. Nou pou deza konmans sa logmantasyon apartir le 1 Zanvye 2026, ler nou pou ogmant sa benefis par 800 roupi par mwan pour zot tou. Laz pou kalifye pour peyman pansyon retret an antye anba Fon Pansyon pou reste pour lemoman 65 an, e anmezir ki nou pe analiz bann opsyon, lenvestisman e kontribisyon ki neseser pour fer sa fon reste finansyerman soutenab, e nou panse ki nou pou dan en pozisyon pour redwir sa laz osi tre byento. Mon osi annan gran plezir pour anonse ki apre plizyer diskisyon, gouvernman pou kapab aste sa 22% shares dan Nouvobanq. Sa larzan pou evantyelman ganny servi pour soutenir nou fon pansyon. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in osi anons plizyer propozisyon pour lamannman konstitisyonnel ki son gouvernman i annan plan prezant devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Parmi en lamannman pour anmenn en Speaker endepandan e pour revwar formil reprezantasyon proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal. Anliny ek nou deklarasyon ki nou pou fer lofis Speaker vin endepandan, nou pou byento table en amannman konstitisyonnel pour rod sipor bipartizan pour ki anfen nou kapab ganny en Speaker ki pa afilye ek okenn parti politik, ouswa ki bezwen antre lo tiket en parti politik pour li kapab vin en Speaker. Koumsa, i ava kapab fer son travay avek enparsyalite san okenn enterferans. Sa reform pou form parti en group amannman konstitisyonnel ki mon gouvernman pou anmenn devan zot pour diskisyon e konsansis. Konman parti sa reform, nou pou revwar formil reprezantasyon proporsyonnel pour sorti 10% pour vin 5%, pour donn bann pti parti en sans pour antre pli fasilman dan Lasanble Nasyonal. Vi ki nou napa de tyer dan Lasanble Nasyonal, nou pou rod lagreman bipartizan pour retir 10yenm lamannman konstitisyonnel ki donn larme pouvwar lapolis. Larme fodre zanmen i ganny servi kont sivilyen, eksepte dan lenstans en leta dirzans. Mon fyer pour anonse ki sa fame Tim Ibou ki'n teroriz lazenes pandan 5 an in finalman ganny fermen. Mon pou osi rod sipor bipartizan pour aboli sa 30 zour tranzisyon apre ki rezilta eleksyon in anonse. Sa premye lesey pour fer li apre eleksyon 2025 in anmenn avek li tro bokou problenm pour sa nouvo administrasyon. In dan sa menm diskour ki Dokter Herminie in anons plizyer komisyon lanket ki gouvernman pe al etabli. Parmi en komisyon lanket konsernan konstriksyon lotel lo zil Assomption. E Prezidan in dir ki yer Lotorite Plan ti donn en stop notice pour aret sa proze. Mon'n etabli plizyer komisyon lanket e enn sa bann komisyon lanket pour etabli bann sirkonstans lotour konstriksyon sa proze lotel lo Assomption dan en landrwa avek biosekirite tre sansib. Sa komisyon pou ganny dirize par ansyen Sef Ziz, Madanm Mathilda Twomey. Mon'n osi demann Planning Authority e Minister Lanvironnman pour imedyatman issue en stop notice, e sa in ganny fer yer. Lafors Defans Sesel in ganny met lo standby pour ranforsi sa stop notice si bann devloper i refize respe sa stop notice parey zot ti fer an Me sa lannen. Bann komisyon pou osi ganny etabli pour fer lanket dan Travizory, leksplozyon CCCL, rayot dan prizon, parmi lezot ankor. Antretan, nou pe demann Travizory pour imedyatman aret fer Seselwa rod lotorizasyon pour antre e sorti dan son prop pei. Lapolis in ganny demande pour reouver lanket dan lensidan deter lekor Takamaka, la ki nou'n idantifye de sispe. Reentrodiksyon URS i en lot lanons ki Prezidan Herminie in fer pandan son diskour devan Lasanble Nasyonal. Prezidan Herminie in dir ki sa pou en mwayen pour ed zenn e lezot dimoun ki bezwen en lanplwa. Nou pou osi reentrodwir Unemployment Relief Scheme apartir Zanvye 2026. Dapre dernyen statistik pibliye par Biro Nasyonal Statistik pour dezyenm kar an 2025, to somaz parmi nou bann zenn aze 15 a 24 an i 9%. Alor, anba URS, nou lobzektif prensipal se pour get sak endividi e aprann plis lo zot sitiasyon aktyel e depandan lo zot bezwen, nou pou pli byen plase pour rod lanplwa pour zot. Sa bann zenn ou lezot endividi ki pou ganny anrezistre anba URS pou ganny ofer pli bon konsey lo ki mannyer pour servi pour ganny en lanplwa. Anba URS, sa bann endividi pou resevwar en allowance par mwan. URS pou konplimant bann progranm reskilling e devlopman konpetans ki ganny fer par Departman Lanplwa. Departman Soulazman Lapovrete, pandan 5 an ki mon'n vizit bann fanmir dan lakominote, mon realize ki bokou fanmir Seselwa ankor pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn e pe viv dan bann lakaz delapide. Gouvernman pou reetabli Departman Soulazman Lapovrete. Gouvernman pou ogmant bidze progranm reparasyon lakaz sorti 10 milyon pour vin 20 milyon roupi dan bidze 2026. E sa skim pou ganny zere par Departman Lapovrete. E gouvernman pou entrodwir en living wage pour soulaz bann fanmir pli vilnerab. Plis detay lo sa pou ganny donnen dan diskour bidze. In annan lezot lanons ki Prezidan in fer pandan son diskour devan Lasanble ki nou pou retourn lo la dan nou prosen bilten demen swar. Nou repran nou bilten, Minis pour Finans, Msye Pierre Laporte, in dir ki lekonomi Sesel i dan bonn sante. Minis Laporte ti pe koz pandan en konferans lapres Liberty House bomaten, kot i ti abord prensipalman misyon ki lekip IMF in fer dan pei resaman e ki'n koup kourt, e sitiasyon Seychelles Trading Company, STC, ki'n dekrir konman enn bann letablisman pli enportan anba son minister e ki'n parmi bann premye ki'n vizite. An sa ki konsern misyon IMF, Minis Laporte in dir ki zot pa'n kapab kontinyen bann diskisyon akoz pei i bezwen pas serten lalwa e retabli serten striktir avan. Sa misyon i ekspekte retournen boner lannen prosenn. Minis in osi anonse ki bidze 2026 pou prezante ver lafen Zanvye e non pa lafen sa lannen parey labitid. Me in dir ki sa pa pou afekte okenn plan gouvernman. I fer plis sans pour nou postpone sa revi pour le senp rezon ki, parey zot konnen, gouvernman fek vin an plas resaman. Mon fek ganny sermante konman minis Zedi pase. I pa'n donn nou ase letan pour nou annan diskisyon, pour nou travay lo en kad bidzeter ki Sesel ek IMF i kapab tonm dakor lo la. Nou'n fek pas en desizyon Konsey Minis, Kabine, sa semenn, kot nou dakor lo kalandriye bidzeter, ki fer ki prezan bidze pou ganny prezante avek Lasanble Nasyonal ver lafen Zanvye, avek bi pour ganny li aprouve pli tar lafen Mars. So, nou pa kapab konklir en revi, diskit en kad makroekonomik, kan nou pa ganny letan diskite, e parey zot konnen, ansyen gouvernman avek IMF ti'n dakor lo en kad ekonomik, en trazektwar mwayen term, e en nouvo gouvernman ki'n vini avek serten polisi ki diferan ek gouvernman avan. Si dizon gouvernman avan ki ti la o pouvwar, zot ti anvi gard zot menm progranm, ti annan posibilite ki sa tonm dakor, tou keksoz i oke, parey nou dakor i ale. Be akoz nou nouvo gouvernman, i annan en progranm totalman diferan ki involve, nou bezwen pas serten lalwa pour reinstate serten keksoz, parey 13enm mwan saler, nou bezwen reinstate serten striktir nouvo dan gouvernman. Alor, ti enposib pour nou, dan lespas de trwa zour, fer tou sa la, e both nou ek IMF, nou toulede nou ti tonm dakor ki i fer sans senpleman pour postpone sa misyon. E sa misyon ava retournen boner lannen prosenn, nou napa en dat spesifik la. E nou ekspekte ki ler sa misyon i retournen, nou a travay ek zot, normalman i pran en semenn edmi a de semenn. Nou ava tonm dakor lo, byensir pou bezwen vwar bann aksyon ki plizoumwen fini ganny fer. E pli enportan, pour travay ansanm, pour asire ki sa ki dan nou progranm gouvernman i alinyen avek sa ki IMF i satisfe pour dir i en kad makroekonomik ki soutenab. So, senpleman, vwala rezon pourkwa nou pa'n kapab konklir. I zis en kestyon timing, en kestyon ki i napa letan, i pa fer sans pour nou konklir en misyon dan de trwa zour. E dapre sa rapor ki sa misyon in pibliye alafen zot vizit, zot in dekrir leta lekonomi Sesel. Eski i sanmenm sa leta lekonomi ki nouvo gouvernman in zwenn ler in antre o pouvwar? Toultan nou dir, sif pa koz mansonz. Mon kapab spekile lo keksoz, lo polisi, be facts is facts, akoz sa ki IMF in dir ladan i vre. Si ou demann mwan lo leta lekonomi, i boner pour mwan kapab dir ou pour dir leta lekonomi i diferan ki sa. Mwan, senpleman, mon pa war keksoz tro diferan. I annan serten keksoz konsern dan bidze ki mon kapab donn enn de legzanp. Par egzanp, ler nou diskit ek nouvo lekip Minister Finans, nou war par egzanp ki dan bidze lenvestisman, akoz bidze i annan ou bidze, ou reveni, ou depans kouran, apre ou bann lenvestisman. Nou war par egzanp ki sa nivo proze lenvestisman ki ti dan sa bidze, i pa realistik, akoz zanmen gouvernman ti pou kapab egzekit sa bann proze. So, i pa leka ki sa bidze ki ti'n ganny prezante avan, ki ti realistik, a mon pwennvi. So nou bezwen revwar, esey egzekit sa ki nou kapab, larestan anmenn pour lannen prosenn. I annan lezot sif, par egzanp, ki ansyen Prezidan in nonm depozit 1 bilyon plis roupi. Nou bezwen met sa an konteks. Sa 1 bilyon, i pa pran kont bann langazman, komitman ki'n deza ganny fer. E konklizyon ki lekip Minister Finans ki ti la e ki nou war, se ki ler ou pran kont sa bann langazman ki ti'n deza ganny pran, ki ti'n deza agree lo la, sa figir i aktyelman bokou pli ba ki sa, e menm pli ba ki sa ki ganny dekrir dapre Minister Finans konman en zone konfor. Selman si ou demann mwan de fason zeneral, wi, parey IMF in dir, lekonomi i an bonn sante. E nou, nou defi se pour kontinyen, pa zis gard li an bonn sante, me anmenn en lekonomi pli dinamik e sirtou en lekonomi pli ekitab pour nou popilasyon. An se ki konsern STC, Minis Finans in dir ki annan serten sanzman ki pou fer dan son gouvernans e osi dan son bann loperasyon pour bes pri lavi. Gouvernman pou pursue revwar lalis komodite de baz pour ogmant sa nonm lalis. Travay pou ganny fer, keksoz pti baba, lenz, I don't know, kwa ki konsidere pa zis manze, akoz ou bezwen lezot keksoz de baz pour viv. E nou plan pour annan bann laboutik STC dan bann rezyon. E sa i tre serye, nou pou pran sa seryezman. Toutfwa, bann defi ki mwan mon'n obzerve, ki nou'n diskite, nou bezwen travay ansanm lo la. I annan serten defi gouvernans. Ler mon dir gouvernans, par egzanp, konfli lentere ki'n arive, ki pe arive ant serten, par egzanp, serten dimoun lo board ki fer biznes ek STC. Ou pa kapab fer sa dan en konteks normal. Ou bezwen deside swa ou en kliyan, swa ou en board member. Ou pa kapab toulede. Bann keksoz koumsa nou'n diskite, bezwen ganny adrese. Stratezi lenvestisman, nou bezwen revwar ki mannyer ou balans. I annan dimoun i dir ou pa kontan loan, i annan dimoun i dir ou bezwen pran loan, normalman, ou bezwen balans ou rezerv avek ou abilite pour fer long term financing, pour manage ou cash flow, pour manage ou sa. So, nou'n fer kalite diskisyon koumsa. E i annan bann lezot keksoz ki mon konnen osi, kekfwa si ou pa'n tous lo la, i annan serten retar dan peyman serten suppliers. Tousala bann keksoz nou diskite e nou le ki going forward, STC vin en konpannyen pli dinamik, pli, mon pa pou dir pa responsab, me nou travay ansanm, nou fer tou sipor avek CEO. I annan bann lezot lenstitisyon Leta, labank, bann lezot ki kapab ede pour ease sa presyon parfwa lo STC. So, sa bann konversasyon pou kontinyen, e i enportan pour lepep konnen pour dir nou, Minister Finans, nou pe al travay tre pre ek STC, swa bann keksoz ki pa normal pou ganny adrese tre, tre prosennman. Sef Egzekitif STC Ashiq Hassan in donn detay lo en kargezon zonnyon lavaler 600 000 roupi ki sa lakonpannyen in bezwen detri akoz ti pe bourzonnen. En size ki Prezidan Herminie in osi aborde dan son diskour pli boner. Mon kapab konfirmen ki nou annan en consignment zonnyon ki ti arive an Zen sa lannen. Sa consignment li menm i 90 tonn. Me selman dan sa 90 tonn, nou toudmenm, nou'n kapab fann en pe e i reste 72 tonn ladan ki nou'n pran en desizyon ki nou pa pou kontinyen vann, an vi ki son sprouting pe kontinyen tro bokou. Ler sa prodwi li menm i become active e i annan photosynthesis ki arive e i pouse. I zis parey ou met en zonnyon dan later, i pe ganny akse ek delo, i ganny akse ek soley, i pou pouse. So sa ki pe arive. Zonnyon li menm in ganny stored dan optimum condition dan nou nouvo cold store. OK, kot tanperatir i ganny kontrole, CO2 i ganny kontrole, humidity control i annan, e en lekspektasyon ki napa lalimyer. Kot ki nou'n ganny en issue, in annan en malfonksyon teknik dan nou cold store, kot sa sensor pour lalimyer pa marse. E ler ou ferm sa laport cold store, sa lalimyer i sipoze switch off. Me i paret ki sa lalimyer pa ti pe switch off. E i difisil pour ou konnen until ou pou antre ladan, pou ferm ou lekor ladan, pour vreman war sa ki ti pe arive. Akoz nou'n monitor for a while ki nou ti pe remark sa sprouting, e nou ti pe ankor pe esey regarde kwa ki pe fer sa. Imedyatman, nou'n kontakte kontrakter e nou pe rezoud sa sitiasyon pour fer sir ki nou bann lezot prodwi pa ganny afekte. E nou'n ariv sa pwen ki nou'n pran desizyon la ki i pe kout nou bokou plis larzan pour nou fer sorting e pour nou kapab vann li. E nou'n pran en desizyon an Zen lakonpannyen, en desizyon responsab, ki anvi ki pe kontinyen degrade, ki nou pou fer destruction lo la. I annan konsern konmkwa ki sa zonnyon pa ti fit for human consumption, vi ki i ti pe sprout. Sa i pa leka. OK, dan STC nou annan en departman quality assurance e nou touzour travay konzwentman avek lotorite lasante piblik osi. E en zonnyon ler i sprout, i pa vedir i pa fit for purpose. I zis vin parey sa ki nou apel lake zonnyon ki dimoun i manze. Nou annan zonnyon pour kouver nou for the next month. E nou osi annan nouvo consignment ki pe arive, nou annan de container ki antre le 2 Desanm e de container ki antre le 9 Desanm. Savedir nou pa pe prezime pour annan okenn stock out dan sa prodwi de baz. Msye Hassan, ou'n mansyonn sa stok zonnyon ki pe gate, ki ou'n dir nou zot pe al detri. E parey ou'n dir, en sonm konsiderab, 600 000 roupi. E parey zot in dir, zonnyon ler i pe sprout, ler i pe pouse, pa neseserman i pa bon, akoz i annan bokou dimoun ki nou manz sa zonnyon ver. Dan plas al detri, mon pa konnen zot pe mazin pe al zete lo konblaz. Akoz petet zot pa fer sel, fer desann, ki dimoun a ganny letan servi, oubyen petet organiz avek bann laferm, kek fermye ki ti a kontan plant sa bann zonnyon, ki dimoun i a ganny sa zonnyon ver? I napa sa bann opsyon? Annefe, nou ti fer desann sa zonnyon, nou ti pe vann li cost price, nou ti pe vann li as a grade B. E zonnyon, malerezman, ou pa kapab vann li ek laferm. Ponmdeter is something else. Zot pran, nou fer, nou vann ek laferm ler i annan quality issues, me zonnyon i pa en prodwi ki kapab ganny servi avek laferm. Parey mon'n dir, an vi son continuous degradasyon, nou bezwen pran en desizyon ki si nou kontinyen sort, i kout lakonpannyen plis larzan pour fer sa sorting e pour vann li a sa pri ki i pe vann. Nou pou bezwen pran en desizyon komersyal kan ki nou cut off the losses, then nou move forward. Dan nouvel Merkredi, nou ti dir ki nou ti'n demann interview avek Minis Laporte, me ki nou pa ti'n ganny en larepons. An realite, Minis Finans pa ti'n resevwar demann ki nou ti'n anvoye. Nou demann en leskiz pour sa leksplikasyon. Lasanble Nasyonal in aprouv nominasyon Minis Wallace Cosgrow konman Minis Prensipal. An tou, 18 manm ti vot an faver nominasyon Minis Cosgrow, tandis ki 14 manm pa'n vote. Letan i ti prezant mosyon, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvan Nemiel, ti dir ki Minis Wallace Cosgrow in okip plizyer pozisyon dan sekter piblik, kot in osi minis pandan ladministrasyon ansyen Prezidan Danny Faure ek ansyen Prezidan James Michel. Pandan deba, bann MNA Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ti koz lo rol e responsabilite minis prensipal. La, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti fer resorti ki i enportan pour kestyonn konpetans e kapasite en endividi ki okip sa pozisyon. Si i arive ki Prezidan e Vis Prezidan an menm tan pa dan pei, oubyen zot pa an fonksyon, se li ki vin, ki stand in konman Prezidan. E nou kestyon se, eski Minis Cosgrow i annan konpetans e kapabilite e kapasite pour li desarz sa fonksyon, pour li step in konman Prezidan pour en pti peryod letan? E mon fer sa refleksyon, in sertennman en minis e in desarz son bann pos ministeryel dan en fason satisfezan, otan ki nou konnen. In en koleg Lasanble Nasyonal isi e in travay pour son parti konvenableman dan Lasanble Nasyonal. In sekreter zeneral son parti e la osi in travay konvenableman e avek rezilta ki nou konnen dan sa dernyen eleksyon. Alor, i paret, e mon krwar ki se en dimoun ki i annan kalite, kapasite, konpetans pour li vin minis prensipal. E lo kote United Seychelles, MNA Port Glaud Egbert Aglae ti fer resorti ki Minis Cosgrow in deza demontre son konpetans e kapasite konman en dirizan dan son rol konman sekreter zeneral parti United Seychelles. Son kapasite pour lead, premyerman, in kapab, dan labsans nou prezidan parti, in kapab pran responsabilite, pandan sa dernyen kanpanny la, pour kapab lead the team ziskan ki nou'n arive vin the winning team. Prezidan pei, se li ki appoint en principal minister. E dan Konstitisyon, i kler ki i pa bezwen donn rezon akoz i pe met en tel minis koman minis prensipal. E zis parey 2020, letan kabinet LDS ti pe apwent son minis prensipal, nou pa ti demande akoz zot ti pe met Minis Jean-François Ferrari. Sa i prerogativ sa Prezidan dan son lasazes pour regard enn son bann minis ki kapab tenir pandan son labsans sa rol dirizan, me avek serten restriksyon pouvwar, byensir, ki gannyen anba Konstitisyon, ki en Prezidan i kapab fer, ki li pa pou kapab fer, e sa i ganny mete dan Konstitisyon sa. Alafen deba, Lasanble Nasyonal ti aprouv nominasyon Minis Wallace Cosgrow dan pozisyon Minis Prensipal, avek 18 manm US ki ti vot pour e 14 manm LDS ki pa ti vote. En lot size lo en lot minis, Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette in ozordi kontinyen son seri vizit. Sa ti konmans kot Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, la in ganny en apersi fonksyonnman sa lenstitisyon e osi enterakte avek bann travayer dan diferan seksyon. Apre sa, Minis Charlette in al fer en vizit kot Lazans Swen kot Lakour, Departman Lafanmir e osi Sant Formasyon Vokasyonnel. Kot Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, in ganny sans koz avek bann travayer ki ti la pour konn en pe plis lo rol sa lenstitisyon ki annan koman lobzektif protez zanfan. Ansanm avek zot Sef Egzekitif, Yasmin Oumarji, zot in sakenn koz lo travay ki zot fer, zot bann defi ensi ki lakonplisman. De son kote, Minis in fer resorti ki in konmans son vizit familyarizasyon depi semenn pase dan Departman Zafer Sosyal. I fer resorti ki sa seri vizit se pour vwar kwa ki egziste, kwa ki kapab ganny fer e ki bann gran plan. Mon enterese dan proteksyon zanfan e mon krwar sa pti antretyen ki nou'n gannyen la bomaten in donn mwan en pli bon perspektiv. Akoz ou tann bokou koze lo NCC, lo President's Village, bann keksoz koumsa, e toultan bann keksoz negativ. So, in donn mwan en pli bon perspektiv ki bann challenges ki zot annan, e mon krwar i annan bokou keksoz ki nou kapab fer, nou'n koze bomaten, e nou'n war pour dir i annan bann lide, bann lide inovativ ki nou kapab pran, ki nou kapab fer ansanm, me i pou pli fasil la akoz sosyal avek family i departman ki'n met ansanm e ki nou kapab annan sa link, nou kapab relate avek kanmarad e nou kapab koze ki mannyer pour fer keksoz pli byen marse. Minis in osi pas kot Departman Lafanmir e Home Care, kot in osi fer bann pti konversasyon direk avek bann travayer. Kot Sant Formasyon Vokasyonnel North East Point, Minis Charlette in zwenn avek bann ankadrer e bann etidyan kot sa sant. La bann zanfan ti pe travay lo serten lobze artizanal e osi prepar manze pour zot repa apremidi. In osi vizit bann lenfrastriktir e koz lo plan pour sa landrwa. OK. Isi VTC nou annan fasilite ki'n renovate, ki byen, me mon krwar i annan en mankman, en mankman travayer, en mankman travayer ki annan sa konpetans dan ki mannyer pour antretyen avek bann manrmay avek bann dezabilite. So, mon krwar en keksoz ki nou pou travay lo la, e nou ava gete ansanm avek Minister Ledikasyon ki mannyer nou kapab travay ansanm, akoz vreman, menm si nou annan travayer, me zot pa bann teachers kalifye ki nou pou dir i kapab annan sa konesans ki mannyer pour travay avek sa bann dimoun. So, nou bezwen get ansanm avek Minister Ledikasyon ki mannyer nou kapab antre, ki mannyer sosyal i kapab antre osi. E nou a gete ki mannyer nou kapab operate li, e right now, i pa pe fully operate, me selman nou a get en fason ki mannyer nou pou move forward. Minis in dir ki in aprann bokou atraver bann vizit ki in fer. En santenn profesyonnel medikal in asiste en konferans en zour pour rod fason pli efikas pour entegre lentelizans artifisyel dan sistenm lasante. Dan sa konferans ki'n fer kot lotel Savoy and Spa, Minis pour Lasante i dir ki lentelizans artifisyel ek teknolozi pa pou ranplas profesyonnel medikal, me i plito ed bann profesyonnel donn en servis pli vit e osi pli efikas. I dezyenm lannen konsekitiv depi COVID-19 ki Konsey Profesyonnel Medikal i organiz zot konferans pour partaz nouvo lenformasyon lo bann tandans medikal e eksplor fason pour adres bann defi. Dan konferans ki'n fer ozordi, zot in port latansyon lo ki sekter medikal pe fer pour entegre lentelizans artifisyel e teknolozi dan sistenm lasante. Dan son diskour, Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ti dir ki lentelizans artifisyel pa pou zanmen ranplas bann profesyonnel medikal. This year's theme, Future Ready, Healthcare in Seychelles, Embracing Technology and Innovation, reflects exactly where we must go as a nation. Technology is not here to replace us. It is here to support us, to strengthen our decisions, to connect our islands, and to make care safer, faster, and more equitable. From artificial intelligence to robotics to improve health information system, we have tools that can transform how we diagnose, how we plan services, and how we deliver care. But these tools only reach their potential when we, the people behind them, embrace innovation with confidence and courage. As your minister, I am committed to strengthening our digital infrastructure, supporting training and development for our workforce, ensuring that our regulatory frameworks keep pace with innovation, and always placing patient dignity, safety, and equity at the center of all reforms. Enn bann organizater konferans, Dokter Suzanne Fouktave, ti dir ki profesyonnel medikal pa merit ezite pour eksplor lentelizans artifisyel dan zot travay. Nou konnen pour dir artificial intelligence i la, nou konnen pour dir i annan en kantite lafreyer deor lo lafason ki i ganny servi, me sa ki nou osi konnen se ki si nou pa fer en pa an avan, lemonn pou kit nou deryer. So, nou bezwen met nou pare pour nou kapab akeyir sa bann nouvo teknolozi. Dayer, i annan ki deza la dan sistenm partou. E nou bezwen met nou pare, pa zis pour akeyir, me met nou pare lo nivo gouvernans, lo nivo regilasyon, lo nivo lalwa, pour nou kapab fer sir ki, alafen dizour, se nou bann pasyan, nou bann kliyan e lepep Seselwa ki benefisye. Ti annan plizyer prezantasyon kot sa konferans, enkli prezantasyon par eksper enternasyonal. Bann partisipan ti kapab demann kestyon. Bann profesyonnel medikal ti osi pran letan pour partaz lenformasyon lo bann resers ki zot in fer. En group etidyan lekol segonder Rivière Anglaise in partisip dan en lamars ozordi apremidi pour mark Lazournen Mondyal pour Dyabet. Se Lasosyasyon Dyabet Sesel an kolaborasyon avek Lions Club ki'n organiz sa aktivite avek bi sansibiliz bann zenn e piblik an zeneral lo lenportans partisip dan bann aktivite fizik konman en prevansyon kont dyabet e lezot problenm lasante. In fer plis ki 10 an ki en tel aktivite pe fer toulezan. Sa lannen, pour komemor Lazournen Mondyal pour Dyabet, Lasosyasyon Dyabet Sesel, an kolaborasyon avek Lions Club, in organiz sa aktivite kot bann etidyan lekol segonder Rivière Anglaise in ganny sans pour partisip dan sa lamars. E se dan prezans Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, e Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, ki Dokter Mouti Pillay, ki Chairman Lasosyasyon pour Dyabet Sesel, ti ofisyelman lans sa aktivite. Lamars ti konmans kot lekol segonder Rivière Anglaise, kot bann partisipan ti fer letour Victoria, apre pour retourn kot lekol. E nou lekip ti ganny sans koz en pe avek bann etidyan ki ti pe partisip dan sa lamars. Sa akoz ou pe partisip dan lamars ozordi? Pour diabetes. Apre pour stop bad, pour konmsi ankouraz bann dimoun. Bann dimoun pe manz tro bokou dou, prezan tou dimoun pe gro, prezan dimoun pe mor tou avek. I annan en meaning santimantal pour serten dimoun ki'n perdi en manm fanmir akoz sa. Sa lamars i form parti zefor pour angaz zenn dan bann aktivite fizik ki dapre Chairman Lasosyasyon pour Dyabet Sesel, Dokter Moorthy Pillay, i enportan pour ki zot devlop sa labitid pour angaz zot lekor dan bann aktivite fizik regilyerman, ki en eleman kle pour redwir risk devlop dyabet e lezot konplikasyon lasante. Toultan mon ti oule anmenn zenn osi dan bann lamars, akoz dyabet i pe afekte tou staz lavi konmela, oke? Avan ti pa, nou ti pe mazin zis bann ki par lao 30, 40 ki pe ganny dyabet. Me konmela dyabet nou pe war dan zenn. Nou nivo dyabet isi dan Sesel, nou bezwen kontrole, nou bezwen redwir. So nou as en NGO, nou pe esey gete, nou pe sansibiliz dimoun pour fer sa, ansanm avek sipor gouvernman, Minister Lasante, oke? Nou bezwen work hand in hand pour fer sa, pour fer keksoz arive. Dokter Moorthy in osi fer resorti ki i enportan pour tou Seselwa konmans adopte bann labitid ki pou gard zot an bonn sante, tel ki vey zot ladyet e redwir konsonmasyon disik. E osi, pa ezite pour al fer okenn tes lasante neseser pour asire ki zot reste an bonn sante. Touzour konsernan Lazournen Mondyal Dyabet, dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, in met lanfaz lo sa bezwen irzan pour adres bann defi ki pe ogmante konsernan dyabet, sirtou avek 11% adilt ki pe deza ganny afekte e bokou lezot ki pa konnen si zot annan dyabet. Sa lannen, tenm sa lazournen i Dyabet e landrwa travay. Mesaz i dir ki dyabet i kapab anmenn bokou konplikasyon e son lenpak ekonomik i osi sibstansyel, prenon kont depans ki relye avek dyabet i ogmante deplizanpli. Avek logmantasyon dimoun ki tro gro, en kantite pasyan pa pe ganny bon kontrol lo zot nivo disik dan disan. Gouvernman i anvi akonpli lobzektif Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, ki pe viz ver asire ki an 2030, 80% dimoun ek dyabet i ganny teste. Minis Fanny i dir ki aksyon par gouvernman tousel pa ase, alor Seselwa i bezwen fer legzersis e manz an bonn sante. I demann tou dimoun pour siport kanmarad e retir stigmatizasyon pour asire ki dimoun ki'n ganny afekte ek dyabet i viv en lavi an bonn sante. Nouvel spor aprezan, pour tous lo size foutbol, dan match Premier League ki'n zwe yer, lekip Bel Air ti bezwen esper dan 95yenm minit pour zot reisi fer viktwar sokan lo zot oponan lekip Foresters. Foresters ki'n deza pe ranport diferan lakoup dan lig Premye Divizyon, i aprezan vwar li 8yenm pozisyon lo latab lig avek de defet e selman en viktwar apre trwa rankont. Lekip Bel Air ti'n antre dan sa match avek bi pour rod en premye viktwar dan Premier League apre selman kapab fer en match draw e sibi en defet dan zot premye de match. De lot kote, lekip Foresters ki ti'n fer en viktwar e sibi en defet dan zot premye de match zot osi, ti'n vin avek bi pour rod en dezyenm viktwar. Lo papye, Foresters ti sa lekip ki ti ekspekte fer en viktwar fasil kont lekip Bel Air, me sa pa ti leka. Foresters ki ti pe domin foutbol dan milye teren, pa ti pe kapab war semen pour al direk lo gol. La ti pran lekip Foresters 17 minit pour kapab fer en shot lo gol zot oponan, ler ki Brandon Labrosse i kree lespas, me son shot ti fasilman ganny ranmase par goalkeeper. 9 minit pli tar, vedir dan 26yenm minit, Foresters ti esey ankor, me ankor enn fwa zot tap direk lo keeper Berivo. Malgre domin posesyon e annan kontrol lo milye laplenn, Foresters pa ti pe vreman kree bann sans ki ti pou vreman menas lekip Bel Air. De lot kote, Bel Air li ti konmans antre dan match zis avan premye lanmwatye i terminen, ler zot kree zot premye sans lo gol Foresters, sa ti dan 45yenm minit. Me shot Botomanga ti pas par lao bar. Apre en premye lanmwatye pa tro eksitan, le de lekip ti al dan vestyer san ki sakenn ti'n skor en gol, vedir la skor ti ankor 0 lo 0. Avek en performans parey, definitivman le de lantrener pa ti pe satisfe avek performans lekip, ki fer la zot al lo drawing board pour reaziste zot bann taktik. Deswit, dan dezyenm lanmwatye, sanzman ant le de lekip ti evidan. Lekip Bel Air, ki ti pe les Foresters atak zot dan premye lanmwatye, ti vin avek en lapros pli ofansiv dan dezyenm lanmwatye. Konpare avek premye lanmwatye kot Bel Air ti esper 45 minit pour fer en lesey lo gol, Savoyard zot pa ti tarde. La dan 52yenm minit, Bel Air ti sey rod en larantre, me defans Foresters ti pe swiv byen aksyon e ti danze. Keksoz ti'n sanze akoz moral lekip Bel Air ti'n finalman leve. Zot ti'n antre dan sa match, malgre bokou lesey lo gol ant le de lekip, toulede ti pe mank sa bout finisyon. Dan 91yenm minit, Jean-Yves Ernesta ti vin vreman pre pour met Foresters devan, me son lesey first time ti byen ganny arete par keeper Berivo. Tou ti krwar ki match ti pe al fini lo en draw 0 lo 0, me dan 95yenm minit, lo en corner ki ti pran vitman, lo sa cross, keeper Kitson Cecile i al gro boul par deryer laliny gol, la linesman i sinyal kick-off, vedir gol i konte. Ki fer Bel Air i pas devan lo skor 1-0. Sa ti kree bokou fristrasyon dan kan Foresters. Sa gol ti dernyen aksyon dan sa match ki fer lekip Bel Air i ranport son premye match. Refri Emile Fred ti fer marse en kart rouz pour Makan Sissoko e lot pour goalkeeper Kitson Cecile, apre ki zot ti konfront refri Fred pour son desizyon lo laplenn. Performans lekip ozordi pa'n move, mon krwar i annan improvement dapre nou bann game ki nou'n zwe. Mon krwar en gran improvement e mon krwar sa rezilta i prouv li menm pour dir bann zwer ozordi in donn zot maximum pour sa match. Coach, en win, en draw, en defet la, en pti pe, ki sa i vedir pour lekip Bel Air? Wi, mon krwar parey mon'n dir ou, i annan improvement sak game ki nou zwe, nou'n perdi enn, nou'n draw enn, e lobzektif lekip ozordi nou fini dir ek zot, ozordi fodre nou ganny 3 pwen. E mon krwar se sa ki bann zwer ozordi in donn nou volonte, nou kapab anmenn 3 pwen. Coach, premye lanmwatye, premye 45 minit, pa ti vreman, Bel Air ti vreman pe dormi, kapab dir. E nou esper vreman dan dernyen minit sa match pour kapab fer lesansyel en pti pe la, kwa ki'n marse dan zot kote. Wi, mon krwar bann zwer ler in antre lo laplenn, mon krwar in montre en pe tro bokou respe pour Foresters, ok? Nou sa net nou down en pe, nou pa'n kapab antre nou zwe, zot in tarde antre dan match, me mon krwar ler nou'n koz ek zot dan dezyenm mitan pour zot antre, bann zwer mon krwar in sanz sa rhythm, e game in improve, e nou'n kapab sekir sa rezilta ozordi. E pour rezilta bann match ki'n zwe ozordi, lo Stad Linite i annan lekip Real Maldives ki bat lekip Saint Michel 1 lo 0, e lo Stad Amitie Praslin, lekip Light Stars ek Anse Réunion i kit lo en match 1 lo 1. Demen pou annan plizyer sports ki pou lo progranm, parmi i foutbol ek beach soccer. Annou konn en pe bann aktyalite sport e bann lekip ki pou an aksyon demen. Dan foutbol, dan kad Absa Premier League, apartir 3 er apremidi lo Stad Amitie Praslin, Côte d'Or pou zwe kont Pointe Larue Bazar Brothers. Lo Stad Linite apartir 4 er apremidi, la lekip Saint Louis pou rankontre Revengers. Toulede lekip pankor ganny okenn pwen dan lig ziska prezan. Lo kote beach soccer, demen apartir 4 er edmi apremidi, premye match lo progranm lo Beach Soccer Arena pou ant La Digue Power Boys ki pou zwe kont klib Storm Ithaca. E apartir 5 er 45, Real Maldives pou fer fas kont son gran rival One Stone. Dan basketball, dan final knockout pour bann zonm dezyenm divizyon, 3 er apremidi, Anse Royale pou fer fas kont Mont Fleuri Ballers. E apartir 5 er apremidi, pou annan premye match final lig pour bann zonm premye divizyon, sa match pou ant lekip Beau Vallon Heat ki pou zwe kont PLS Hawks. Sa match pe deroul lo en seri meyer senk match. Lo kote handball, apartir midi, pou annan match fanm ki pou ant MF Storm ki pou zwe kont Perseverance Girl. 1 er edmi pou annan en lot match fanm, sa pou ant Warriors ki pou zwe kont Junior. 3 er pou annan match zonm ki pou ant Youngsters ki pou zwe kont PTL Boys. E dernyen match lo progranm i 4 er edmi, sa pou ant Duranta Brothers ki pou zwe kont Perseverance. Tou bann match handball pou zwe lo Palais des Sports. E fixtures sportif i anmenn nou a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar e pas en bon wikenn.